Si bo ke level up, bo tin ku train. Si bo ke baha di peso, bo tin ku train. Si bo ke presta bon, bo tin ku train. No biba pasivo stens ku bo ta optené un bon resultado. Train bo mes dor di tur dia bai un mia èkstra. Surpasá bo mes límitenan. Pero! Train den bo sírkulo privá, paso no ta tur hende ta sufisiente madurá pa komprondé ku ta den training bo ta i por hasi bofon di bo debilidatnan. No desanimá, paso meskos ku peso èkstra ta yuda bo múskulonan krese, asina peso, karga i preshon di bida por yuda bo madurá. Train bo mes pa hiba un bida dediká. Ta bon pa bo sa ku entrenamentu spiritual tin mas balor ku esun físiko. Un bida dediká na Dios tin hopi balor den tur sentido. Di un forma di biba asina bo por spera benefisio tantu den e bida aki komo den e bida binidero. Pablo a bisa Timoteo, P'esei mes, Nos ta mula kurpa i traha duru, pasobra nos a pone nos speransa den e Dios bibu, ku ta Salbador di tur hende, spesialmente di esnan ku ta kere den dje. Train bo mes, sí, train bo mes pa hiba un bida dediká.